Şu sıra bize gelen hastalarımızın, minik hastalarımızın diyeceğim, en önemli şikayetleri öksürük. Ve aileleri aslında çok tedirgin eden bir durum. Peki ne zaman tedirgin olalım? Bu çok önemli. Çünkü hemen genelde tedirgin olup öksürüyor deyip gidip eczanelerden öksürük şurubu alabiliyorlar ailelerimiz. Bunu biz çok arzu etmiyoruz. Aslında öksürük dediğimiz şey vücudumuzun savunma mekanizması. Aslında bir koruyucu mekanizma. Vücut bir takım mikrobik etkenleri ya da yabancı cisimlere öksürerek cevap veriyor. Vücudu korumaya çalışıyor. Savunma mekanizması. Aslında bunun birazcık çalışmasını istiyoruz, biz seviyoruz. Ne zaman bizim için önemli müdahale edelim? Bir çocuk gece boyunca öksürüyorsa, uykusunu bölecek kadar öksürmesi varsa, günlük aktivite, oyun oynarken, ders çalışırken sürekli öksürüyorsa, günlük aktivitesini, oyunlarını etkiliyorsa, yaşam kalitesini düşürüyorsa, kesinlikle bozuyorsa, bunun dışında İştah çok önemli çocuklarda. Eğer iştahını kesecek kadar bir öksürüğü varsa, uzun süre dediğimiz bir aydan fazla süren öksürüklerde muhakkak önce hekim görmesi lazım. Çünkü hekim görmeden kullanılan ilaçlar ya da şuruplar çocuğumuz için fayda yerine zararı olabilir.